Apak lah bara umua, Pak? Eh, apak lah 65. 65, senior apo dah Apak tu lai? Tapi masih talok mangompa, ya. Alhamdulillah, masih ado jo kesehatan. Apo samba? Samba gulai cukbi lado mudo. Gulai cukbi? Lado mudo. Odeh, kalingo kuleknyo, ya. Lah nampak urang balakang? Urang balakang lai nampak? Lai. Lai nampak, ya? Yo, padi. Urang balakang nampak. Yo, batambuah lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, Mimin telah sampai di sebuah kampung. Nama kampung kecilnya Guak Jaik, Jorong Panyalai, Nagari Cupak, Kecamatan Gunung Talang, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sahabat, seperti apakah pesonanya di kampung ini? Mari ikuti Mimin sampai selesai. Model biasa, lanjut, lanjut, lanjut. Nah, sahabat, mari kita mulai perjalanan kita di kampung yang ini. Jadi, sanak, di kampuang ko, sanak, padi manguniang, sanak, yo. Mungkin bisuak pagi atau kini ada yang lagi panen, ya. Terus, kalau sebelah kanan kita, padi di sini masih ada yang menghijau, tu di ujung sana. Dan tanpa basa-basi, kampung yang kita targetkan hari ini berada di sana. Ah, ka sinan kito kini, sanak, ah. Tu nampak rumah ini sinan jauah, sanak, ya. Jadi, kito harus bajalan kaki ka sinan. Ah, karano masih jalan setapak ka dalam, sanak, ya, alun bisa kendaraan masuak ka sinan lai doh. Jadi, Mimin harus bajalan ka sinan, ya. Tapi, kalau kendaraan roda dua lah bisa, sanak, ya. Jadi, seperti apakah pesonanya setelah kita sampai di sana? Mari ikuti Mimin sampai selesai. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Kita ikuti saja jalan ini sampai ke dalam. Ah, caliak ko karambia ko, sanak, ah. Ko lah di ma rabah nampak, sanak. Eh, sanak, karambia ko, ah. Tembak patuih mungkin, sanak, ya. Jadi lah manyandah ka kayu lain, ya. Kalau pangka di bawah, ko pangka. Jadi lah mati, sanak, ya. Manumpang nyo basanda ka sinan. Batang karambia ko, yo. Silakan ambil ilmu masiang-masiang, sanak, yo, tentang karambia jo kayu ko, sanak, yo. Lah, kita lanjut, sanak. Kita lanjut ke dalam. Dan mudah-mudahan perjalanan kita hari ini lancar. Amin. Juga kepada semua penonton di channel YouTube Potek Dusun, semoga dalam keadaan sehat-sehat walafiat, dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, umur yang panjang, dan dilindungi dari godaan setan yang terkutuk. Amin. Tu, sahabat, dari kejauhan kita sudah melihat tu ada beberapa warga mungkin di sana lagi panen. Mudah-mudahan kita lewat sana nanti ya, sahabat, ya. Oke, lanjut. Tu kan, sebelah kanan kita, padi di sini masih menghijau. Kalau yang dekat ini sudah menguning. Tu, nyampe ke ujung sana menghijau, sahabat. Ayo. Di sini juga banyak batu. Tu, seperti yang kita lihat. Tu. Dan mudah-mudahan warga yang sedang panen padi sana, sahabat, mau ngobrol sama kita, mau taota iko sanak yo. Mano yang nio lah mau taota, kito ajak mau taota model biaso yo. Ah, kuah. Sudah mulai suara-suara kebahagiaan dari kampung, ada yang ketawa. Kita langsung saja ke sana. Tuh. Kita spill ke belakang dulu ya, sahabat ya. Kita spill ke belakang. Yo. Yo, kito diimbau sanak, langsung sajo sinan sanak. Kito diimbau, langsung sajo kito sana. Ah, rami, rami bana siko sanak. Assalamualaikum. Oi, rami lai. Ih, rami bana. Iko, yo, iko rami sadang manga, Tek? Aku lah sadang makan pok mi, ya. Oh, pok mi, yo, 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 yo. Ha, rami, ha. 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 Apo samba? Samba gulai cukbi lado mudo. Gulai cukbi? Lado mudo. Oh, deh, kalingo kuleknyo, ya. Lai nampak urang balakang? Urang balakang lai nampak? Lai. Lai nampak, ya? Yo, padi. Urang balakang nampak. Yo, batambuah lah. Yo, satu lah, Mimin. Yo, yo, jadi. Ah, ko ketek polo samba, Tek. Ah, samba uwok ah. Uwok ah tu. Uwok cukbi. Uwok cukbi. Samba siko. Oi lah, mak yo tari, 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 tari dak. Makan lah lu. Jadi aman tu. Kito tanyo lah nan di siko ah. Ah, assalamualaikum. Aku etek apo lah samba, Tek? Aku gulai cukbi ah. Oh, cukbi rato-rato ya. Yo jariang. Yo jariang, lamak kan anak. Oh lah, alah, yo wadaci, wadaci, ha. Iyo, makan, iyo. Paling kelaparan tu. Jadi alah bara piriang tu? Iko alun sampai sapiriang. Alun sampai sapiriang lah dah. Kaduo lah ngah. Iyo, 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 mantap. Tambuah, Tek, tambuah, Tek. Iyo, iyo, tambuah. Ah, izin awak, cik, awak pai ka tangah sawah tu, Tek. Iyo, iyo. Jadi, jadi, jadi. Ah, Tek, alun makan lai? Alun lai, santa lai. Santa lai, iyo, iyo. Iyo, iyo, iyo. Ha. Ha, ha, ha. Iko ka makan lah ni lai kah? Oi, rami san. Jadi, baa kok rami siko kini ni? Panen. Sadang panen. Oh, panen padi sanak. Yo rami ya. Jadi, ini bagian apo tu ni? Malambuik. Nongkang, malambuik. Malambuik. Oh, beto pakai grup atau baa kini tu? Dak, lai samo-samo ya. Oh, samo-samo. Iyolah makan lalu ni. Yo. Yo, izin nak ka dalam ni yo. Yo. Oi, rami. Siko ado labi masuak YouTube ha. Caliak beko jam 6, jam 6. Jam 6 sore di Potret Dusun namonyo. Lah, awak ka dalam dulu lah. Ni. Yo. Jadi, elok dah. Beko singgah siko ko. Ha. Ah, ko sanak. Rami di siko sanak. Yo, rami. Yo, Mak. Urang labiah makan, ado makan, Mak, lah, Mak? Ah, yo, makan lalu. Makan lalu. Yo, ko lalu ka barek nah tadi. Ah, tu ka istirahat nampak sanak, yo. Istirahat, istirahat. Wih, banyak Mimin basuo jo warga ini sanak. Banyak bana basuo jo warga ini. Ah, tu sanak, sadang apo bana, eh. Sadang panen bana, kito langsuang sajo masuak ka dalam. Pak, nak makan, Pak, lah, Pak? Nak makan lu? Ayo, makan ya. Jadi, wak ka Motota ya, Pak, sabanta. Ah, apolah? Jadi, namo kampuangnyo apo siko, Pak? Kalau di siko, namo kampuang ketek? Sawah Data. Sawah Data. Yang Guk Jaik tu, Pak? Nan Guk Jaiknyo tu di tampek kantua pemuda. Oh, sinan ya. Jorong, kalau jorong, Pak? Kalau jorong Panyalai, ya. Panyalaian nagari? Panyalai, ndak Panyalaian lah. Panyalai. Panyalai nagari, Pak? Nagari Cupak. Cupak, kecamatan? Gunung Talang. Oh, masih Gunung Talang bari, Pak, ya? Gunung Talang. Laweh, yo makan lah lu, Pak. Iyo, iyo. Iyo, Pak, makasih, Pak, yo. Iyo, iyo. Wah, tu ah. Tu sadang mangipeh namo sanak, yo. Sadang mangipeh, kito langsuang sajo ka situ. Ini nusuak sawah sanak ah. Tu ajak Motota, uni nan sadang mangipeh tu sanak ah. Iyo. Ah, nampak sanak mangipeh. Assalamualaikum, Kak. Ko sadang manga namo ko, Neng? Mangompa padi. Mangompa? Iyo. Ah, jadi kalau di siko namo sanak mangompa padi kecek uni tu. Kalau di kampuang Mimin namonyo mangipeh. Mangipeh padi samo yo. Iyo, iyo, iyo. Etek punyo padi. Iyo. Jadi bara urang kasado alah yang panen ko, Tek? 20? 20. 20 labiah. Labiah awak yo? Yo. Oh, iyo. Ko YouTube ni, YouTube. Yo. Masuak Potret Dusun ni yo? Yo. Sekitar jam 6 eko, oi, di sana. Yo. Pak, Apak jam bara tibo di, Pak? 8. Jam 8 pagi enak yo. Karajo ni pagi. Iyo, kan masih semangat, Pak? Semangat. Masih. Dah, assalamualaikum dah. Waalaikumsalam. Udah bagian apo dah? Ungkek padi yo. Oh, dia urang tuo siko yo. Bara umua Apak, Pak? Bara umua Apak dah? Hah? 58 yo lah tuo. Alun masuak sakik lah sanak. Ha, nan sagek sajo, nan langah sanak. Wah, jadi modeko pesonanyo kalau panen di kampuang sanak. Mamompa mo yo. Mamompa. Yo, yo, yo. Ko merek pompa ko bungo ah. Bunga. Bunga eh. Oh, namo anak lah yo. Yang punyo kompa. Ah, yang kok ado yang ka maminjam apa? Pompa sanak, kom. Kompa. Kompa. Ah, kok ado nan maminjam kompa tu, pinjamlah punyo Bunga yo nak. Iyo, iyo. Apak lah bara umua, Pak? Apak lah 65. 65. Senior apo Apak tu lai? Tapi masih talok mangompa yo. Alhamdulillah, masih ado jo kesehatan lai. Amin. Jadi, a rahasia tu, Pak? Hah? A rahasia tu? Rahasianyo pamikiran awak kan ndak buliah banyak. Oh, itu yo. Yang banyak pamikiran awak ko. Iyo, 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 iyo. Nan kaduonyo, oh, nan karajo urang ndak usah awak mapo bana doh. Karajo awak se karajo nyo. Karajo awak, mano tu awak. Iyo, iyo, iyo. Ah, itu mudah awak. Iyo, iyo, iyo. Itu jago. Iyo, iyo, iyo. Eh, semangat, Pak, semangat, Pak. Semangat, semangat. Ah, ko nampak sanak. Iyo, iyo. Ko. Ibu lah 72 umur. Ibu 72 apo? Ko 27 harum. Mamangku sawah liau. Mamangku sawah liau. Iyo. Masya Allah. Ndak bajak-bajak lah. Jadi banyak manggarik iyo lo, Pak. Banyak manggarik, ah, iyo lah. Olahraga. Ah, iyo, iyo. Ah, alai danga sanak ko kecek apak kito ko. Hah? Oh, langsuang buya lah yo. Iyo. Iyo, iyo, Masya Allah. Ah, jadi apo doa untuk sanak famili awak yang marantau agak saketek, Pak? Sehat selalu. Iyo, awak kurang apo lo. Ah, nan lain-lain lah doanyo di Pak urang parantau, Pak, yo. Iyo, doanyo dengan salamaik sajo awaknyo, dengan salamaik sajo. Amin, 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 amin. Tu jan lupo di kampuang lah, Pak. Ah, jan lupo di kampuang awak. Iyo, tu nan paralu bana, iyo, iyo. Iyo, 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 iyo. Awak dari ma kampuang, ah? Oh, kami jauah di Muaro Labuah, Pak. Eh, Muaro Labuah. Iyo, iyo. Batanam kami duo yo, Pak, wah. Batanam baduo yo, Pak? Iko kongsi, Pak, kongsi etek lah, Pak. Ih. Kongsi lah yo. Iyo, iyo, kongsi. Iyo, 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 kongsi lah yo, iyo, iyo. Ah, jadi sanak, modeko lah kiro-kiro sanak yo, kalau panen padi di kampuang sanak, ah. Tu, lai nampak sanak, ha. Ha. Yo rami sekitar 20 urang. Ha, ko apak ko kompa, makompa sanak, ha. Oh, makompa padi yo. Oh. Nampak sanak. Tu ha. Suasana panen raya di kampuang sanak, ah. Silakan sanak komentar sanak yo. Kalau baso di siko, iko namonyo kompa padi, sanak. Di kampuang sanak, apo lah kiro-kiro namonyo? Ha, tu ah. Ha, kito caliak lo tu lah, sanak ah. Pak. Caliak lo etek ko, sanak ah. Ha, ko manga lo namo kiro-kiro, sanak? Awak tanyo langsuang, sanak, yo. Ako manga lo namo, Tek? Ha? Buang Sarok. Ako Buang Sarok namo, sanak ah, nampak nak? Ha. Jadi, kito tadi dari sinan, sanak, yo. Tu. Yo, yo. Jadi, ya. Beko nampak dalam HP tu. Yo, beko nampak ko dalam HP tu. Yo, jam 6 paliang lambek ko. Yo, di sinan etek-etek tadi makan, sanak. Sinan, jauah, sanak. Iyo, iyo, iyo. Kalau Mimin tadi dari sinan, jauah, jauah, yo. Iyo, iyo. Lamak gulai cukbih jo rimbang tu, Tek. Lamak, kalingo. Iyo, kalingo kuleknyo, ah. Iyo, iyo, yang sabalah tu padi etek, Tek, yang tu? Oh, beda urangnyo, yo. Oh, tu sanak. Iyo, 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 iyo. Ha. Kalau yang di sinan, sanak, padinyo masih manghijau, yo. Oke, sanak, model ko lah pesona panen raya di kampuang sanak, yo. Panen raya ka apo? Padi, padi. Di baliak bukik tu, sanak, alah nagari Koto Baru, sanak, di baliak bukik kan. Jadi, sanak, mungkin sampai di siko dulu parjalanan kito hari ini. Idak bapanjang-panjang kata mukadimah, Mimin ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.